Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèles de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot seuva. La seuva, c'est la forêt, le bois. Dins nòstre despartiment des Aups Auts, n'avèm de bèlas. La seuva de Boscodon, amb l'abaïa celèbra que li es nichà e sa futaa, son bòsc levat, compausat de saps e de serentas gigantescas, tant coma de mèrges, los mai auts que coneisso. Puèi i a encara la seuva de Saluça, sus las comunas de Risol e de Sant Andrieu d'Ambrun, e aquela de Sauvàs. D'autra part, aqueste toponime de Sauvàs poiriá ben venir de seuva, amé lo sufixe aumentatiu às, e signifiariá alora la seuva granda. Mas poiriá pereu venir de sauvar, sauver en francés. Belèu perque la seuva es un endrech onte l'òm se pòt sauvar e s'escondre. A la revista!